Hola, cariño. Hola. Princesa. Saluda, papi. Cariño, ¿qué tienes ahí, mi vida? Es bombón. Hola, mi No, no vida, voy a hola, mi vida. mojar. ¿Cómo estás, cariño? Frente a la Ay, qué fogotita. hermosa. Lindo vestido. Acércate, mi amor, baja. Uh. No, es que Uy, mi princesa, mira cómo está. ¿Qué ha pasado, mi vida? es que me enojé con algo, pero no me gusta. No me gusta. Bueno, No me gusta aquí hacer estamos. esto. Espectacular Me voy noche. a quemar pues mis Una chanclas. fogatita. Ahí está la playa. Bueno, no se logra apreciar, pero ahí está. Este sí. Papi, mira. Ah. Chicas. Ay, quiero hacer este cosito. Todavía no está el mío. Se acabó, no, el mío no. Así nomás come. No, es que no tiene que estar alguna ahí. ¿Un qué? Carbón. Un carbón. Papi, cuidado. Papi, no se puede ser pero menos que ese. Este es mío. Sí. Ok. Pero ven conmigo para que lo coseches. Ahí de- Todavía no se cosecha. Estaba mimosa. ¿Qué fue, baby? Ahí nomás, ya. Papi, coseche Hola. tuyo. ¿Qué? Cómete este ya, está. Mira. ¿Qué hiciste? Delicioso. Papi, toma tuyo. Este es tuyo. Porque lo hizo mami. Se me lo quema. Uy, no hagas eso. Es que se me lo quema. Sí, pero no se hace eso, se come así nomás. No, es que esto está muy bobadís. No, papi, no me hagas eso. Mira, ya me acabo de comer uno. Ay, no te comas eso. A ver, prueba. Toma, siéntate acá en la silla. Papi. Prueba, mi amor, está delicioso, ¿ves? ¿Ves? No hagas eso, mi amor, ya no, ya. Así es más rico. Ah, así tiene que estar, mira, prueba. No. Prueba, mi amor. Solo así. Uy. Eso. Ya me eché repelente. ¿Qué? Ya también ya me eché. ¿Qué echaste? Sofi, nuestros pies. Tu pie, Sofi. Ahí estamos. Frente a la luna. Sofi, qué delicioso. Madre mía, se acabó. Hija, a ver, El mío se estira. tu carita. Pero esto déjalo aquí, no la botes ya. Ok. No, mira. La mía se estira como chicle. ¿Cómo así? Y Aquí se hace como caliente. Se derrite. Toma, ven. a ver, Come come. eso, está deliciosísimo. No. Ay, no. Sí, ya me manchó a mí también. El mío ya está cosecho. Sí.
Sí, ya está. Come, está suavecito. Está suave, mi amor, está suave. Ajá, ahí nomás. ¿No? Ya está. ¿Te lo hago? Sí. ¿Cebolita? No, Así como ese cebolito cuando no te pegas al fuego. no. ¿No quieres abrir? Porque no me gustó así porque. Entonces ya no las dos cosas ahora por aquí. Mira, chica. Toma. Si no me gusta tirarme lejos, así me quiero. Así me gusta lejos y me pongo así, así, así. ¿Ok? Más allá. Es que Más allá. más allá, para allá, para allá. Ahí. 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 Bien, bien. Bien.